Aha, jewe amuzi niyo ngazi 1500 ndatashe wanje ubu ndorunwa. Oh. Ndorunwa ugwagwa nuko nisororera. Yo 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 yo. Ndanwa amahera nta muntu n'umwe ankorako. Mbebuka. Nawe mperaniye. Ah, reka nzarunuke nza kunywa wa nzoga gushika gupfa kwanje. Abambuza kunywa nabo n'amahera bampa. Aka nta mahera bampa. Ndarunwa mpaka numuhira kugeza umugore angaburiye naburewe ndabihebeshatse. Yeah. Nzarunwa. Eka ndarunwa ugwagwa simbesha ndarunwa ntawe mperaniye ntashe wanje ugwagwa mugabo nukunwa nka ruhimba. Umva we musaza umviriza. Umviriza. Ni ukuvuga wewe ivyo bintu vyo kugenda wiboreza muri quartier nibi. Wawe nta nisoni ushobora kugira uri umuntu w'umugabo. Yo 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 yo. Ndaje. Umviriza mutaha. Amezi nzabayangana. Ntaba yatanu yose. Utandiha. Ntaba amezi atanu utandiha. Amezi atanu ndayasi. Umviriza. Wibaza yuko ajya amatafari umviriza. Umva. Ivyo bintu bakazodugira ibintu nk'ivyo. Mwibarabara mu abantu bakora ngo nta nisoni wumva wewe. Soni Kuzuba riva. Uboregwe nk'uku nta soni. Reka nywe amafaranga ndayafite kuriya. Uzondia amezi namba y'amezi atanu utandiha. Amafaranga namba y'amezi atanu utandiha. Atanu. Amezi atanu ndayasi. Ejo uzoca amafaranga yawe. Mbiza musaza. Ndakwiza kuti ijya nzu waramfashe kuyishaka amabati. Waramfashe gushirako imisumari. Amatafari ari kurayazi. Ndagusaba imbabazi. Ariko ntayuzi. Ubanze ndeke mbanze nuko wawe amafaranga yawe ndayazi. Urayazi sha. Urayazi. Guhera ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane, ukwa gatanu. Ata amafaranga yiwanje uraba. Nizo nakubwira wa mugabo. Je amafaranga yanje ntayabonye. Nta birebire vyo kuvugana nawe. Turumvikanye. Na umviriza. Umenda sivyo? Wampenze ubwa mbere ngo ndindire uzoyama. Nubu ntabwo urayama. Mugabo ngaho gumaza kwirenza ibicupa vy'ibiyoga unywa. Wa mugabo amafaranga yiwanje. Amafaranga yawe ndayazi. Ni amezi atanu wa mugabo. Amafaranga yiwanje. Amezi atanu ndayamenya. Ariko rero kimwe amafaranga nejo ubu ndaborewe. Uraborewe? Ndaborewe. Uraborewe? Ngo umena na mahera ofisi. Ndaborewe. Ariko kumena na mahera ofisi? Sivyo? Ngombanje. Ndize ndakubwira mugabo. Umviriza. Banjo nindire ugwagwa. Umviriza. Rindira ugwagwa. Umviriza. Ndayazi. Izi nzoga byohera, sivyo? Izi nzoga byohera wa mugabo. Reka kuniga ndayazi amahera. Amafaranga urashobora kuyamana bishobora kuba. Ndayakwesha. Urayamana. Ejo. Reka nusese ugwagwa haja guca amahera. Umviriza. Amafaranga yanje urayamana yuma. Ndaguha. Amafaranga urayamana yuma. Amahera ndaguha ndaguha. Ndiko ndakubaza. Urayamana yuma. Turafata. Sawa. Ndaza kuraba nyiri urupangu ku mugoroba. Uhirahire ntuze gutamwa ryo rupangu. Sawa. Ndaza kuraba utamwa ryo rupangu. Ndarabanye n'urupangu wariwe. Sawa. Ndaza kurabanye n'urupangu wari uno munsi. Ya mafaranga yiwanyu utayampaye. Sindaba ngo ni mwibarabara. Ahubwo no ku. Abona. Urwangwa rwanje ubu rwumuheje amahera. Ndabuze uwo mbyura. Kuborerwa kwanje amahera gukubitwa nk'uko nzira urwagwa. Amagwa. Rwamuheje. It was at this moment that he knew. He fucked up.